ea Gott de Däa toomoakt. Dee jinjen emma twee toojlikj, von jiede Sort von Tieren, dee läwendjen Odem hauden, met Noah toop en daut Schepp, krakjt soo aus Gott daut väajesajcht haud. Un de Har muak de Däa hinja an too. 1. Mose 7, Varschen 15 un 16. Gott haud bestemt, een Enj to moaken met de Welt. Aules, waut doa dän läwendjen Odem haud opp de Ieed, wudd motten stoawen, buta daut, waut en daut Schepp wia. Gott es een heilja Gott, bie wäm kjeene Sind Rum haft. De Sind fieet nom Doot, un de Menschen missbrukten Gott siene Jeduld un Jnod met bloos aules Schlajchtet doonen, waut an jankat, un uk met waut emma see sikj utdenkjen kunnen. Oba Gott muak een Wajch, wuaderch de Menschen kunnen von de Strof, waut see sikj vedeent hauden, jerat woaren kunnen. Wäa emma von äaren Sindenwajch omdreien wudd un siene Hopninj en Gott saten deed, kunn jerat woaren. Oba doa wia mau een Wajch, woo daut jinkj, un daut wia Gott sienen Wajch. See musten dan em Gloowen derch de eene Däa gonen un aules, waut an bekaunt wia, hinjaloten. Un dit es een Bilt von de Radunk derch Jesus Christus. Doa es mau een Wajch, waut wie kjennen jerat woaren, un daut es derch Jesus Christus. Wäa nich en am es, woat uk nich kjennen em Himmel nenn. Johanes 14, Varsch 6, doa schrift daut: Jesus säd to am: Ekj sie de Wajch, de Woarheit un daut Läwen. Kjeena kjemt nom Voda buta derch mie. Un krakjt soo aus to Noah siene Tiet, wäa emma well seenen sien ieejnet Läwen to raden, ooda aundasch jesajcht, es nich wellens waut opptojäwen, om Gott notofoljen, woat daut velieren. En Lukas, Kapitel 9, Varsch 24 sajcht Jesus: Wäm daut doarom to doonen es, sien ieejnet Läwen to raden, woat daut velieren. Oba wäa sien Läwen om mienthaulwen velieren woat, woat daut raden. Doa es een bestemda Dach, waut Jesus woat trigjkomen, om de Sienje to holen un om dee, waut nich aun am jleewen, to rechten. Sie wie reed fa dän Dach? Well wie ons Läwen hanlajen un dan Jesus nofoljen, dan woa wie daut eewje Läwen haben kjennen. Komm, ea Gott de Däa toomoakt. Dankscheen fa enschaulen. Wie seenen ons lota. Ekj sie Johnny Loewen un dit es En Schapkje Wota.